Mi ke kuminsá di biaha awe mainta pa loke ta trata e tema di diskushon den momentonan aki ku nos ta konsiderá esun di mas importante pa loke ta trata e Rijkswet ku a karga e nòmber awe di Hoffa. Manera ta konosí, nos partido no solamente awor akinan ku nos ta den Parlamento pero for di aña pasá a pone atenshon na momento ku niun hende tabata pone e ban pone asina kinan e prioridat ariba e lei aki. Nos a mira Ku esaki lo bira un diskushon den futuro. Nos a pone den nos programa di partido, nos a papia riba djele den elekshon, asta a pone ku sierto momento nos a forsa otro lidernan di partidonan tambe pa duna nan opinion e tempu ei kaminda ku entre otro partido mep i partido avp den debatenan a mustra ku nan ta kontra un Rijkswet pa loke ta trata supervishon di e forma ku e ta na e momentonan aki riba mesa pa loke ta trata finansas di Paris Aruba i awe nos ta mira ku ora ta den gobièrnu ta hasiendo diferente ku loke a palabrá òf a komuniká na komunidat di Aruba den elekshon. Na yanüari nos a manda un karta, nos frakshon den e kaso aki, e tempu ei atraves di mi persona, pa parlamentario, pa presidente di parlamento, kaminda nos a solisitá un reunion p'e trayektoria ku mester bai wòrdu hibá pa loke ta trata e lei aki. Shete luna a pasa, kasi ocho luna a pasa e tempu ei, no a duna oido, a bai en pugna di tur e leinan ku tin ku ta rigi Den e kaso aki reglamento di òrdenan di Parlamento. Despues di esaki nos a disidí riba nos mesun pia mirando ku Parlamento ni gobièrnu no ta reakshoná ni otro partidonan no ta reakshoná ku nos a kuminsá un ronda di konsulta di informashon ku gremionan na luna di mei sorry na yüni, yüli i ougùstus nos a reuní ku praktikamente tur gremio akinan na Aruba tantu komersial komo tambe esnan sindikal pero tambe ku diferente instansianan akinan na Aruba. I ora nos a mira ku tabata bezig ta preparando un biahe pa Hulanda pa loke ta trata EPCO, kaminda ku esaki lo tabata tópiko diskushon sin ku niun dia e frakshonnan den parlamento ni gobièrnu a atendé ku gremionan akinan na Aruba, nos a prepará un nota di minoria ku nos a pas'ele pa tur frakshon na Hulanda komo tambe pa tur instansianan akinan na Aruba. Kaminda ku partido PPA tabata e úniko partido ainda te ku ougùstus, sèptèmber ku preto riba blanko a pone nos posishon kla i raspá pa loke ta trata e diskushon aki ariba e Rijkswet.